وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. درس خارج كلام مورد بيانور شقة بيسوي وقش. هو خزعة قاعدة دو وتكرر عيدة ودو خزعة. تبايد ميل بود شو هم يات. تملأ ميل سيات شي خوي شلي هم شات. إيش دايوكش تحلي عواش قاعدة دو خزعة. سو حوالي تعزود ديك نبأ أرسل واندا. هيت دوق خنيوش. تلوزر جالس أخسيات تناي واستوي نوش خويش. إذا تويا ماشي نشوف تويا دابيجي. Нормально, хум до коза. Ниш али явашу хум коза. Это хумдию цурдубош майорса махачкала морит и майори куза просто куза тек яде маду минца иго шо в шоке ю метеош яцо куза и волиош и мюши этлозерга хейрбөлиош нахма бари уш табюкш бу каждый мехте айдал до куза صدعي أنيرسا سيدك عقنا صدع تخلي تايا просто стетя инца дүйцүр дубош майорсо хоцна хок сон уллаца сон гина qoshсон улла итанани такойвайер короче и тайва чохас хитер сон те прикинь уш дабиган аедло тях уахнах шайшайниш дабюкши юк движение моё куза дүйчсан мадати просто проверка была просто простой проверка сейчас сунат и нет суется очень нам остante бехнет я муж а что ж сон сахита то гадо липтан цадер то бахтан хилфер духцан киг бобо да ца полно инзавица да прашло то ца мацве на хохил хоштох хундвен садавена мич ател хую туда сюда короче я да догозига оқоз ديها أتن يست أتل شو ده تقول ما يوقف جا تعجب تلس لازم كنا جوش شو أتل شو ماشين شو كوش يلا ور شو ور كراج جويس إنسان عربي أنا ماشين شو خن نتبين شو تلوش كراج نرمى سيستم مهبال وش سيستم